nor nugui mankana tabuk stobol kutum laimani thayo teruk teruk borok tutui no tori thai tongo nor nugui mankana yango lahar phaisi rogo belekeno jamung lajak tai chang nugui mara aro chiri te prasad simia te prasang yang hanpano kebangma bosone borok rogo phaiso pajak tamni bagai kake borok bo thansani khwarang no khanana ni bagai no borok bo mai kena phalaijak norok nugui mankana teruk teruk ke sini lahar rogo borok teruk teruk pungui tongmani Jeng korupsa sini MDC bai jeng kok sana ni saya tak lainnya bahai sini matong itu kita langsung ke sini langsung ikut lawan Pandawa boma hai matong hak ini orang kaya tabuk sejara busuk borok kutum ka bahai khobar lo bela-bela kena hambai ulano chini joto lukurona hambai maya poro jotono saimano tini 12 tarik March jeng tini kaisa kotor luku kutung pada kaina thang tongo and taksu jara chini borok khai tongko lamao ang sagbai thang rail station no bhano chini borok no gari karioi rohoka ke tabok jeng astogolo taksu jara borok pray at least 5,000 dollar tabuk sejara sopai kya joton lama fight tongko lama haksal ni phaiba ba joton kisa tere ke sopai tongo jate safety rabo jeng naina nango haini bagai dosi kaprang yawoi joton tere time of joton sopai nai obona asas tongo and more than 50,000 borok nai jeng obo tini kaham ke saibano taksu jara ni je report on aye chini je tabuk ni je update latest update tasingo jeng je report na laibani je khai tongnai rong no joton calculation khai mane more than 50,000 nai norok khnai mankana sini korupsa Rosmi participate rasabai kita. Deo jago korupsi sangsaro. Kindly stage mo kita cover khaini. Backstage, front stage, tai on jago. Proper ke jamani ada jago discipline maintain khaina bago. norok nugui mankana tabuk bubagrano lamsokna ni bagai oro sini kan borok cum laye sini buri bodol rok abakha buma bodol rok nasinglai tongmani norok sabno nasinglai tong tabuk ke sagari bahai ma tong norok tabuk aborok no belai ke pakha tong thok jotono palke chini custom dress kanlai phaika chini man thai sok thaino jung samna bagoi norok khnai mankana abai khana chini kan borok chini Sri City ni je rejakmani kan mung baino chini bubagra no lamsokna ni borok tiareng laijak abni bagai chini bubagra no je chaklai jakmani agi rogo to bono khulum layo tai selfie na layo tini ni jora simi phano bono kachang ke oro hamna ni bagai request klaijaka ya mani no tabuk orowo saiba abakaba 5,000 rok nislai kisa kebangsek tabuk jora kutum khana amai YTF ni khoroksa dong bono bocheng tabuk dadak sidak chini ga phan kong ne bisingti live choli tong ba dara no lamso go tabuk boma hai situation boma hai tabuk preparation choli tong ke sa belai na hambai sini media takuk no belai no maheto program segera sabuk baik sabuk cengi tong mani jora tai sini jara supporter sini je bawagrani warriors jok tabuk lamo belai traffic jam jak belai borok chak laya gari belai kebangma amai hius takare mani bagai traffic ni je ব্যবস্থা তোমরা পুরা অবস্থা কাহিলিং থাকা মনি বাgai sini oje astobon nak khawa phaisa kuyani tagi jora nangnai moni bagai nor nai tongni sini media ni bisingtei sini odini je program belai mai to kai strugal mani bukan khangi dong moni bagai jot hasini ta chomo koinai nor bo khai jot nai to bagai nor bo khai nai te bisi buka kana phandu bejane bagai sing nor ta jong tak tomo tai nor bo sumna bagir bagai belai kana kaham
truk borok bangrek nukjagoi tongo salkutung hani phano salno tungjaglia tamne bagai hangke tini chini prasarok ni kothom laimani salcheng nugui mano norok nugui mangkhana aboni logi je lengi phainai je lengi phaijak borok no glucose rok borok no khariwo aboni bagai no belai satharjak sini bobagrani imang bobagrani je mukthang angnani bokak nei borok je lengi phaijak rok no bo rang puisa nang yawi no oro jotoni bagai no sep rajak aboni bagai no norok phaikangke no lengkhangke no oro phaiei nangnani bagai norok ni bagai sujuk kaham tongo norok nugui mangkhana tabuk jora teruk yang siri sakarok asuk layai tongmani ang gana khe thangai norok no phunuknani chaitoknai